Ye guys, ngicela ningandivi wrong ne. Anzange ujaja mntu apha niko perfect mina qala egqibeleni. But ayikhona manje yini zawugezelisa abantwana nina ngezi hybrid zenu zingenaziduko. Ndihlela apha endlini mamele ezinye light ziyanyelana apha phandle. Kuthiwa kwenye asuka kutheka uthetha nothetha wena njengomakhulu ligweja. Ndathi yu sikrwade ezintwana umakhulu sensitive issue kaloku ayondawo odlalela leya. Abantwana basile mos you azina filter rascal. Sensizela nje la light uba yaba easy target for life. But ke kusemhlabeni apha guys man yo umuntu makabe yilento afuna uba yiyo as long as yena happy ngesiqu sakhe. Uba thina apha eMzantsi fonini waskonelisi i-right yakho cross borders. Bakhona uthafazwa pha izim fonini uba kuthafaze wonele ke. Ba ucaba uNilseki napha unyukele ngapha emantla. Abadlali ke okongo uzinebilenze imi-3 eziya ngathi imbiza esixhosa. Zikufetha kusephandle ke zayo i-45 engathi zihamba ngesolar energy. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Bawoyisakele napha fonini ubuye kuzosetlisha nebharo yangapha phesheya kweNciba. Kubona izambonqane zandisuka ngapha azolobola iVrawsha asekapa aqwebise ngeScreensaver. That time insula kudala yaxavathwa seyinxaphe ibethu umlozi xa kumoya. Ayo mileage fonini yo yexox le Toyota Tez. But ke wethu guys akho mntu ungazothandwa ke. Nxaphe njalo nje yo kuza basathwani.